Je vais vous lire un extrait du prologue de Dans la ville des chasseurs solitaires, dans la traduction de Brice Mathieuson. Donc c'est aux éditions Lafon. Nous tous réunis au fiche-bar. Le fiche-bar était identique à lui-même, avec sa guirlande de loupiotes en forme de poisson accrochée par derrière. La lumière rouge brûlait sur le verre et l'ambre des bouteilles. Le jukebox et ses chansons de jeunes noirs. Des chansons que chacun de nous connaissait par cœur. Mais tout était différent. Différent et lumineux. Le monde entier était plus lumineux, plus brillant, comme le genre de tableau qu'à première vue on confond avec une photographie prise par l'artiste, quand la lumière accusait le contour des choses. À moins que le photographe n'ait pris un acide avant de vouloir témoigner de sa vision du monde. Mais il suffit de faire un pas vers le tableau, pour discerner les coups de pinceau et comprendre que l'artiste a peint un tableau, pour qu'il ressemble à une photo, qui elle-même ressemble au monde, mais en plus lumineux. Ce soir-là, au fiche-bar, à cette même table ronde située dans un angle près de la vitrine, avec la bougie dans le photophore rouge. Quand nous échangeons un regard autour de cette table, nous ne savions pas, aucun de nous ne savait à quel point nous étions perdus, à quel point le monde avait changé pour nous. Assis plus près les uns des autres que d'habitude, nous nous tenions par la main. Le plus souvent, assis là, nous nous touchions, même Rose, mais ce dernier soir, chacun tenait la main de ses deux voisins pour former un cercle continu autour de la table ronde. La paume de ma main droite contre la paume désert du Sahara du Rose. La paume de ma main gauche contre le sable blanc de la paume lisse de Fiona. Mes genoux contre ceux de Vrai-Coup. Vrai-Coup, Rose, Fiona et moi. Ruby, Harry et Fred en esprit, main dans la main. Nous parlions simplement, nous jouions à parler. Et puis sans raison, nous avons parlé de l'instant décisif. L'instant après lequel on est différent. Jackson Hole Wood, Wyoming, dis-je, 13 mai 1983. Moi-même, même moi, et mon inséparable Heineken, mon col roulé noir avec fermeture éclair au cou, mon pantalon noir en jersey élastis, mes bottes de combat noires et brillantes ultra chic, ma casquette de baseball noire à la visière retournée sur la nuque. Toutes ces merdes noires bronchées dissimulant mes racines de petits blancs vêtus de flanelle et buvant de la course. De toutes les histoires que j'aurais pu raconter ce soir-là, parmi tous ces instants j'ai choisi celui du chien Crummy. Je servais au café libre et j'habitais une chambre au-dessus de la boutique Big O Tire. Le café libre était le seul endroit en ville où l'on servait des vins corrects et du vrai café. C'était dimanche, mon jour de congé. J'étais assis devant un café à la terrasse du café libre, et je bossais mon français avec le cours de première année de l'Alliance française. L'Alliance française, la preuve que je n'étais pas un plouc local. Ce n'a pas été une voiture mais un pick-up, un Silverado bleu, avec un fusil dans le râtelier de la lunette arrière. Un 4x4 et le type ne s'est pas arrêté. Dimanche matin. Pauvre petit chien. Il s'appelait Crummy, un mélange de terrier. Un petit bâtard arrogant. Crummy est sorti ventre à terre, ce crétin de chien fou jouant les kamikazes sous la grosse roue. Il y a eu un bruit reconnaissable entre tous, et mon corps a fait tous les gestes décrits par les gens quand ils sentent qu'une merde vient d'arriver. Et j'ai regardé. Crummy est passé sous la roue avant, puis sous la roue arrière. Dimanche matin devant le café libre avec mon café au grand soleil, première année. Le plus dur, c'était que Crummy courait vers moi, ses pattes arrière traînant derrière lui. Crummy revenait vers moi en traînant derrière lui ses pattes arrière. Instant gelé dans le temps. Si nous pouvions les dégeler. Je me suis agenouillée sur le trottoir, j'ai posé par terre mon cours de première année. Et ce petit chien doré, tellement simple, réel et plein de vie, le seul être qui m'aimait, a levé les yeux vers moi avec toute la compréhension, le désespoir et l'ahurissement qui accompagnent la conscience qu'on a d'être vivant. Je disais toujours que Crummy n'était pas vraiment un chien, mais un être magique capable de tout faire sauf de parler. Et alors, à ce moment précis, Crummy a parlé. Il m'a dit « C'est la mort, Will, au revoir ». Alors les yeux de Crummy se sont révulsés. Il a posé la tête sur la page ouverte du cours de première année. Puis un flot de sang a jailli de sa gueule et de son museau. Du sang sur le français.
et Crummy ne m'a plus jamais regardée. Quand j'ai demandé à Rose son instant décisif, je m'attendais à ce qu'il raconte une de ses histoires avec Elizabeth Taylor ou l'une de ses anecdotes glamour. Ses dîners avec Sir Laurence Oliver et Danny Kaye, ses cocktails avec Cary Grant et Randall Scott au bord de la piscine, ou Carmen Miranda dansant avec César Romero après avoir retiré ses sous-vêtements. L'une ou l'autre de ces histoires, mais non. Rose, avec son regard Saint-François est un pédé, ses boucles d'oreilles de Marrakech, son pantalon corsaire flambant neuf et son bustier en lamé argent que Madame Alvarez, sa couturière personnelle, venait de terminer. Son crâne ouin et brillant sentait le romarin et l'eucalyptus. Sa peau noire, les anneaux dorés suspendus à son oreille pédée, ses bijoux scintillants. Splendeur hautaine baisée de frais. Rose a éteint la cigarette que j'avais roulée pour lui, et il a allumé une gauloise, croisé les jambes, secoué la tête si bien que ses boucles d'oreilles ont reflété les lumières vertes, et ambré, levé les bras comme un chef d'orchestre symphonique, bracelet clac-clac. L'instant après lequel tu es différent. Rose a haussé les épaules, baissé le menton et vrillé son regard noir dans le mien. Houston, 1955, dit Rose. C'était difficile de regarder Rose quand il ouvrait les yeux si grands. Rose ne montrait presque jamais au monde ses yeux ainsi ouverts. Un chasseur solitaire n'était pas censé le faire, mais ce soir-là il l'a fait. Rose a ouvert les yeux et m'a dévoilé l'immensité de son feu intérieur dont je m'approchais trop. Roosevelt Washington King. J'avais 11 ans, dit Rose. Un samedi soir, dit Rose. Et comme presque tous les samedis soirs, mon père nous faisait monter en voiture, et il roulait au pas à travers le quartier vers le glacier Wootens. Mes deux frères et moi, Calvin et Lyra, plus mes deux sœurs, Magnolia et Elnora. Nous étions installés tous les 5, paisibles et silencieux, moi l'aîné près de la vitre du côté de papa. Les jambes de mes frères et sœurs, 8 bâtons alignés devant nous sur le siège, assis sur la vieille couverture rouge que maman installait sur la banquette pour le samedi soir. Parce que des gosses, des glaces et la canicule texane, tout ça réuni au même endroit, était à coup sûr synonyme de problème. La glace, le début du sacré, dit Rose. La glace et la virée dans la bouillie le samedi soir, c'était toujours l'introduction au dimanche. Dimanche, l'église, les habits du dimanche, les chants et les prêches toute la journée à l'église Saint-Jean-Baptiste de Dowling, pas loin du carrefour de Dowling et de Magoyne, de la station de taxi et du bar Golden Arrow où l'oncle Elisha King, mon père était le frère jumeau d'Elisha King, conduisait son taxi pour boire et traîner avec des femmes de peu. C'était ma mère, Montserrat, qui les qualifiait de femmes de peu. La buique étincelante était lavée et cirée à la turtle wax par les grosses mains de mon père. Tous les samedis matins, je restais assis sur le trottoir pour regarder ses mains astiquer la jante blanche des pneus à l'Old Dutch Cleanser. Et tous les samedis soirs, les jantes blanches et les enjoliveurs chromés de la Buick roulaient dans les rues résidentielles. Elijah et Montserrat saluaient les voisins. Elijah klaxonnait parfois pour attirer l'attention des gens assis, à s'éventer sur la véranda, de leur petite baraque en bois faite de briques et de brocs. Des éclairs de chaleur embrasaient le ciel pourpre. Les lampadaires sur leurs frêles poteaux attiraient un fouillis de moustiques, de papillons et d'insectes volants. Dans les jardins, les enfants aux pieds nus pour chasser les lucioles. Ces lucioles, la lueur intermittente d'une télévision, les éclairs, la lumière des lampadaires, les phares de la Buick, les illuminations solitaires de la soirée. Le glacier Wootens, sa vitrine brillante sur Dowling. Les grosses mains de mon père, 10 cents à chacun de nous, ses enfants, posés sur notre paume. J'entraînais Calvin, Lyra, Elnora et Magnolia vers les lumières du magasin, et chacun s'installait au comptoir sur les hauts tabourets rouges pivotants. Chacun serrait sa pièce, les coudes posés sur le comptoir, des menus plastifiés à côté des distributeurs de serviettes en papier, une serviette chacun. Dans la voiture qui roulait sur Dowling, nous léchions le chocolat, l'ananas, la fraise. Personne ne prenait jamais vanille, je choisissais toujours chocolat. Mon père, Elijah King, conduisait sa Buick spéciale vers la maison et dimanche. Le gyrophare rouge nous a fait signe de nous arrêter, une autre illumination de la soirée. Mon père s'est garé contre le trottoir, pile en face du bar Golden Arrow.
devant l'enseigne au néon de la bière Lone Star. Mon père a d'abord regardé maman, qui lui a rendu son regard. Puis mon père a ouvert la portière et l'a hissé son poids hors de la buick en disant « Quel est le problème, monsieur l'agent? Est-ce que je roulais trop vite ?» Deux flics blancs, l'un a poussé mon père contre la buick pour le fouiller en traitant mon père, Elijah King, de nègre encore et encore. Nègre, nègre, nègre. Je regardais par la vitre arrière ouverte de la Buick spéciale 49. Je regardais le visage de mon père, ses yeux rivés aux miens. « Relève la vitre, fils, dit mon père. J'ai donc remonté la vitre lentement, les yeux toujours rivés à ceux de mon père. Il y avait le béton fendu du trottoir, l'enseigne de la bière Lone Star. Oncle et l'achat dans son taxi noir et blanc, la portière du taxi ouverte, et l'achat qui fumait, les jambes écartées, les femmes de peu qui restaient là à regarder. 11 ans, dit Rose. Roosevelt Washington King, dit Rose. J'ai remonté la vitre jusqu'en haut, jusqu'à la fente garnie de feutre, le visage de mon père collé contre la vitre. Un flic a sorti son arme et a frappé Elijah King sur le crâne. Alors mon papa est tombé et les flics l'ont roué de coups de pied. Pas un bruit, seulement les coups sur mon père, le nègre, nègre, nègre des flics, et le souffle de plus en plus ténu de mon père. Dans la voiture, pas un son de la part de maman, pas un mot, seulement l'horrible murmure, l'exhortation adressée à nous, ses enfants, sur la banquette arrière, de la Buick spéciale 49, de nous taire. Mangez votre glace, ne regardez surtout pas. Gardez les yeux baissés, quoi qu'il arrive, ne mouvetez pas. Je n'ai pas dit le moindre mot, dit Rose. Mais je n'ai pas regardé par terre. J'ai regardé par la fenêtre. J'ai regardé mon père, Elijah King, j'ai regardé le visage d'Elijah King pendant que les flics lui brisaient les côtes et lui cassaient le nez. Et puis il y a eu le sang sur les jantes blanches, dit Rose, le sang de mon père sur les jantes immaculées et sur les enjoliveurs chromés de la Buick. Les taches de sang sur les jantes qui n'ont jamais disparu tout à fait quand nous sommes rentrés à la maison. Le sang sur ces jantes, voilà pour moi l'instant décisif, dit Rose. L'instant après lequel la vie et le fait d'être en vie ont été différents.